disperto hace estrobar el disperde, perde, perde, punte, arvutile lahtiga, vastu aja kuluda, viit või nutti telefon, tule vaata, meil see on, perde. Kutsume teid külastama uut veebikaubamaja, rde.ee. Tere! Mina olen Olen Vesika ja kutsun teid kõiki 14. juulil Andri Peeda talusse Võrumaal ja 22. juulil Tartu Ermi viinaköögi. Kuulamas suvekontserti, öö kuulub meile. Sooduspiletid www.olen.ee. Näeme kontserdil! Üks selle suve meeleolukamaid kontserte. Üle-Euroopalise hitloo Summ esitaja ja Eurovisiooni publikuhääletusel teise koha saanud Ukraina elektrofolkbänd Go A. Reede 6. augusti hilisõhtul kell 23 Käsmu rannakülas. Festivali Viru folk pealaval Slaavi aasta raames. Info ja sooduspiletid piletilevist. terviseraadio.ee saadet juhib Katrin Karisma. Tere tulemast tagasi. Täna on meil saates Tartu Ülikooli kliinikumi sisehaiguste arst Kristel Ehala-Aleksejev. Ja tänases saates me räägime meestest ja neid kimbutavatest haigustest. Kas teie juures käivad ka puberteedi eas poisid? Minu juurde nüüd puberteedihas poisse satub harvad, küll kolleegide juurde, aga sellisel juhul on nad küll väga konkreetsed, teinekord kas mingi hormonaalsete häirete, ka mõned munandi haigused, mis võivad väga noori mehi tabata, et aga ütleme, et selliseid väga-väga noori mehi meie kliinikusse ei satu, et pigem harvem, et alates kuskil sellisest 17-18 vist on need meie patsiendid sealt edasi siis. Mis toimub ühe noormehega teismelisena? No, eks seda poega teemad näevad kindlasti selles, et see kasv viskab tohutu kiirusega üles. Ja kõik, mis siis silmaga näha on, et muutused väliselt, pikkus, sõlad laiemaks, hääl muutub ja toimub häälemurre. Ja eks see, millega siis võib-olla ka kolleegid